Ай-хай тус-тантӑшсем хӑна-вӗрле, савӑк сассӑрсенче сахӑр тути, ыр кӗрекене ыр юрӑпа кӗрлет, ӗмӗтсенче хӗрӳ кун-ҫул ҫути. Аслӑ вӑрман пек пысӑк, юханшыв пек мӑнаҫлӑ салампа Чӑваш Ен наци куравӗнче ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ку эрнере тепре ҫитнӗ саламлӑ ҫырусем патне куҫар. Хисеплӗ редакци, эпир паян сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, ватӑ кукамая, Ирина Гавриловна Васильевӑна сакӑрвунӑ ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламласшӑн. Пирӗн анне Патӑрьел районӗнче Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче 1942 ҫулта нарӑс уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче ҫуралнӑ. Халӗ те унтах пурӑнать. Пирӗн юратнӑ анне Кошкинсен йышлӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем тӑхӑр пӗртӑван пулнӑ. Паянхи кун тӑватӑ пӗртӑван ҫемйисемпе ялта пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Аннем ӳссе ҫитӗнсен ҫак ял каччипех Василий Петрович Васильевпа 1900 Утмӑлтӑмӗш ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Атте Труд хуҫалӑхра водитель, слесарь, моторист пулса чылай ҫул ӗҫленӗ. Анне хуҫалӑхри бригадӑра ӗҫленӗ. Юратнӑ аттепе анне иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗсем Галина хӗрӗпе Михаил ывӑлне ҫуратса ӳстернӗ. Иккӗшне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Иккӗшӗ те Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Паянхи кун анне ывӑлӗн ҫемйипе килӗштерсе пурӑнать. Шел пулин те атте йывӑр чире пула тӑватӑ ҫул каялла ҫӗре кӗчӗ. Пирӗн аннеҫӗм ахаль ларас темест, ал ӗҫ тӑвать, выльӑх-чӗрлӗх пӑхма пулӑшать. Аннен тӑватӑ мӑнук, Раиса, Анатолий, Екатерина, Александр тата Илья кӗҫӗн мӑнукӗ. Вӑл вӗсене юратать, ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет, ӑсатать. Эпир юратнӑ аннене ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх, нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр. Салампа хӗрӗпе кӗрӗве, ывӑлӗпе кинӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, пӗтӗм йышлӑ тӑванӗ. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Атӑл хӗррипе утрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе утрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, икҫӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Вӑрнар районӗнчи Хирпуҫ ялӗнче пурӑнакан Зоя Амросьевна Миронова нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 90 ҫул тутарать. Ҫак сумлӑ юбилейпа эпир ачисем, мӑнукӗсем ӑна ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Аттепе пӗрле 65 ҫул пӗрле пурӑнса пире ҫитӗнтернӗшӗн, ӑс-тӑн, вӑй-хал панӑшӑн тавах сире юратнӑ ҫыннӑмӑрсем. Эпир сана хавхаланупа ҫирӗп вӑй-хал, савӑк кӑмӑл сунасшӑн. Эсӗ миҫе ҫула ҫитнине шутламӑпӑр. Иртсе пыракан вӑхӑта тытса чарма ирӗк ҫук пирӗн. Ҫулсем хушӑннӑҫем телей те, сывлӑхӗ те, ырлӑхӗ те ӳссе пытӑр. Эсӗ ҫӳрекен ҫул яланах анлӑ та такӑр пултӑр. Сывлӑху ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Юратнӑ тус-тӑван яланах ҫумра, кун-ҫулу вӑрӑм та ӑраскаллӑ пултӑр. Эпир сана пӗтӗм чунпа чӗрепе юрататпӑр. Ырлӑх тата сывлӑх сунса илемлӗ юрра йышӑнма ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Нина Валентиновна Егорова родилась 20 февраля 1950 года в деревне Семерткасы Моргаушского района. После окончания Юськосенской средней школы в 1967 году уехала в город Чебоксары. Работала на агрегатном заводе. Вышла замуж за Ивана Ивановича Егорова. А в 1977 году они уехали в Горьковскую область. Там она работала библиотекарем в сельской библиотеке, но посылали работать и на поля. С 1985 года до пенсии работала в столовой. Родила троих детей. Старший сын с семьей живет в селе Маргауше. Дочь живет и работает в Нижнем Новгороде, а младший сын живет с родителями в Нижегородской области. Сейчас у нее шестеро внуков. Дорогая наша, любимая, от всей души хотим поздравить тебя с днем твоего рождения. Желаем тебе крепкого здоровья, душевного спокойствия, семейного благополучия. Пусть в жизни тебя окружает только любовь, нежность, тепло. Тепло наших объятий, любовь наших сердец, нежность наших рук. Пусть твое огромное сердце, где живет любовь, забота и гармония, будет еще долго стучать рядом с нами. Желаем, чтобы глаза твои всегда светились только от счастья, а улыбка не сходила с твоих уст. Душа твоя была полна нежностью и заботой, чтобы всегда рядом с тобой были только любящие тебя сердца. Будь счастлива. Мы все тебя очень любим. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ӑшӑ салампа ҫитме васкат президенчӗпеле ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем. Паянхи кун шӑп 77 ҫул каялла Шупашкар районӗнчи Хураҫырма ялӗнче пирӗн юратнӑ анне, ҫепӗҫ кукамай Зоя Дмитриевна Яхонтова ҫуралнӑ. 1944 ҫулта вӑрҫӑран сӗм-суккӑр таврӑннӑ ашшӗ пепкене алӑран ямасӑр утьӑкка сиктернӗ. Шел, вӑрҫӑ суранӗ аннепе аппӑшне часах амӑшӗпе ҫеҫ хӑварать. Хӗрсем аслисемпе тан ӗҫлесе амӑшне пулӑшма ӑнтӑлаҫҫӗ, лашапа та ҫӳреҫҫӗ. Колхозниксене валли. алли ҫӑкӑр та пӗҫереҫҫӗ. Шкул пӗтернӗ хӗр-упраҫ ялти библиотекӑра ӗҫлеме тытӑнать. Комсомол секретарӗн ӗҫӗсене те пӗлсе пурнӑҫласа пырать. Качча тухса ҫемье ҫавӑрсан Вӑрӑмту ялне пурӑнма куҫать. Мӑшӑрӗпе ҫурт хӑпартать, хӗр ҫуратать. Пурнӑҫ сукмакӗ тӗрлӗрен. Анне пӗччен юлать пулин те пуҫа усмасть. Фермӑра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшать. Унӑн сӑнне хисеп хӑми ҫинче курма пире ҫав тери кӑмӑллӑччӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та анне сӗт цехӗнче чылай хушӑ ӗҫлерӗ. Вӑр-варскер, пысӑк холодильнике ача евӗр сиксе кӗрсе каятчӗ, туххӑмрах ҫуса тасататчӗ. Зоя Дмитриевна алли чӑн ылтӑн, пӗрре те халармасть вӑл пирӗн. Ҫулла пахча хуҫи, хӗлле вара ҫипсен патши тесе кулатпӑр эпир аннерен. Телевизор пӑхнӑ вӑхӑтра миҫе мӑшӑр алсиш чӑлха ҫыхмарӗ пуль маттурскер. Кашни ачине, тӑванӗсене, кӳршӗсемпе ҫывӑх ҫыннисене ҫыхнӑ япаласем парнелет. Кунсӑр пуҫне мӑнукӗсен ачисене пӑхма та яланах хавас. Кристина мӑнукӗ университетра вӗреннӗ вӑхӑтра унӑн ывӑлне Тимуша анне пӑхса пулӑшрӗ. Пӗчӗк Савелипе Кирилл та тупӑшсах ун чӗрҫи ҫинче сикме васкаҫҫӗ. Хаклӑ аннеҫӗм, сана савӑнмаса чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсем сан пата илсе ҫитерес, сана савӑнтарас килет. Яланах пирӗнпе пул эсӗ, савӑнса ҫеҫ йӑл кул. Зоя Дмитриевна ячӗпе эфира илемлӗ юрӑ кӑларма ыйтатпӑр. Савӑнласа хӗрӗпе кӗрӳшӗ, икӗ мӑнукӗпе вӗсен мӑшӑрӗсем, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсемпе ҫывӑх юлташӗсем. Ватӑ мар-ха эп пачах та чунпа ҫирӗмре. Тепӗр 30 ҫултан пулӑп эпӗ ҫитмӗлте. Ун чухне те эп юратӑп таса туйӑмпа. Чун-чӗрепе ҫамрӑк пулӑп утӑп туяпа. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Пулнӑ тӑрӑмӑр кунсем те ӗмӗр вӑрӑм теҫ. Чашӑк-тирӗк ҫӗмӗрмесӗр пурӑна ҫитмес. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те хӑнара анчах. Ҫӑтмахра та ман савасчӗ пӗр сана анчах. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Ачасемпе ҫитӗнеҫҫӗ эп пыратӑп ватӑлса. Хӑвӑртрах кӗтсе илеҫҫӗ мӑнуксене кураса. Калӑн ӗнер ҫеҫ ҫӳреттӗм каҫсерен хӗрсем патне. Кӗҫех хамӑр та пулӑпӑр асаттепе асанне. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Кун-кунласси пур татах та Турӑ ҫырнӑ чух. Пурнӑҫ ҫулне тем тесен те эсӗ утса тух. Атте-аннен ырӑ ятне ярас марччӗ ҫеҫ. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Атьӑр, туссем, юлашкинчен алӑ ҫупса пурте пӗрле, пурте пӗрле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, иккӗ, виҫҫӗ. Кармар, кармар. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Хапӑл турӑмӑр сире тӑванла, хапӑл турӑмӑр сире юлташла. Хӑнара пулма питех аван, тайма пуҫ хисеплӗ куракан. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмастир пулсан сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑм ҫын сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.